kami di Pemprov DKI ingin mendorong agar konsumsi daripada protein ini, yang khususnya bebek ini akan meningkat. Jadi ini ada 8 bangunan, saya diberitahu, dan ada gedung pertemuannya juga. Silakan Pak, pasukan biru, silakan dipakai. Dan saya ingin ini merupakan hijrah Bapak, insya Allah usaha Bapak semakin sejahtera lagi, semakin baik lagi. Paling tidak kita bisa tingkatkan bahwa Bapak bisa menjadi pengusaha-pengusaha sukses. Jadi kuncinya tingkatkan layanan dengan baik, kita pastikan ini kualitasnya terjaga, kehalalannya juga terjaga. Ada Pak Kiai tadi, kita pasti ini semuanya harus tersertifikasi dengan baik. Rangkul MUI, rangkul juga masyarakat ekonomi syariah, sinergikan dengan OKOC, dan insya Allah kita bisa mencapai peningkatan kesejahteraan masyarakat.